Xado Maximum Twin Turbo to czteroskładnikowe, zaawansowane rozwiązanie regeneracyjne przeznaczone dla pojazdów o wysokich osiągach. Produkt łączy zalety naszego Atomic Metal Conditioner oraz Signature Formula Revitalizant. Mieszanka rewitalizanta tworzy trwałą metalowo-ceramiczną powłokę na powierzchni silnika, w tym elementach turbosprężarek, chroniąc części najbardziej narażone na tarcie. Dzięki odporności na ekstremalne temperatury, Twin Turbo jednocześnie naprawia, odnawia i chroni elementy silnika przed zużyciem, przeciążeniem i przegrzaniem. Ponieważ formuła została opracowana z myślą o wysokotemperaturowym środowisku silników o dużej mocy, zalecamy stosowanie tego produktu w pojazdach o mocy 200 koni mechanicznych lub większej. Zadbaj o swój silnik już dziś. Szerokiej drogi,